Mini Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Evet, tavuk yemeği yapıyorum. Tarifini de kanalıma girdiğiniz zaman orada görmüş olacaksınız. Az sonra video yüklenecek arkadaşlar. Beni takipte kalın lütfen. İyi günler. Mini Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Yapmış olduğum tavuk yemeğinin pişmiş hali bu. Kanalıma takipte kalırsanız video kanalıma az sonra yüklenecek arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Afiyet olsun.